z osiągnięcia celu. Optymizm młodych budowniczych niech wyrażą słowa przeboju Ewy Bem z tamtych lat pod tytułem „Podaruj mi trochę słońca”. Podaruj mi trochę słońca, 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 na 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 na, daruj mi trochę słońca, na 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 na, daruj mi trochę słońca, na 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 na, daruj mi trochę słońca. Idą deszczowe dni, idzie mokry czas, ale tyle słońca mam. Bez słońca, podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca, podaruj mi trochę słońca. Na, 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 na. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię jak ptak. I wtedy czujesz, jak dobrze może być. I wtedy czujesz, jak dobrze może być. Kiedy bezpiecznym snom już nie zagraża nic. Znad rzeki wspomnień księżyc odsuwa mgłę. To twój daleki znowu odbiega gdzieś. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe z powrotem niosą cię jak ptak.
Są tacy dyrektorzy, którzy prowadzą szkoły, pozwalając uczniom stawać się sobą w całej pełni i pięknie, niezależnie od problemów. Są tacy rodzice, którzy szkołę wspierają, a nie tylko rozliczają. Są tacy uczniowie, którzy kochają szkołę i nie tylko się uczą, ale też uczą innych. Są tacy przyjaciele z różnych obszarów pozaszkolnego świata, którzy z pasją pomagają w rozwijaniu szkoły mądrej, uszytej na miarę jej marzeń jej uczniów. Są takie szkoły, do których zjeżdżają się z wielu stron inni, by zobaczyć, jak one to robią. Ta opowieść jest też z naszego świata. Dlatego wszystkim, którzy właśnie tacy są, dzisiaj w dniu jubileuszu 50-lecia Zespołu Szkół Technicznych imieniem Floriana Cejnowy w Kartuzach dziękujemy i życzymy, by nie przestawali. Czy mogę prosić wszystkich znamienitych gości, panie starosto, żeby każdy... Świetnie. Proszę, My jesteśmy tu, więc pani wiecie. dyrektor, pani wizytator, pani dyrektor, panowie Zygmunta, samorządowcy, proszę, panie burmistrzu, proszę dołożyć swoją grudkę ziemi, żeby nam pięknie rósł. Wszystkich państwa proszę, żeby rósł. Anielu, głowa pani dyrektor.